Искәндәров. Әкият китабына рәхим итегез. Ягъни әле Тимерхан, Айбулат, Нәркәс һәм Самира, килегез бында якынрак. Йөгрегез, Искәндәров. Я. Шулай уңайлы итеп ултырыгыз әле. Дусларым, әйдәгез әле башта без һеҙҙең менән аҙна эсендәге көндәрҙең исемдәрен барлап сығайыҡ. Әйтегеҙ әле, беренсе көн нисек атала? Дүшәмбе. Дөрөҫ әйтәһең, Нәркәс. Ә икенсе көнө? Шишәмбе. Һай, афарин, Айбулат. Дөрөҫ әйттең. Өсөнсө көнө шаршамбы, дүртенсе көнө кесе аҙна, ә бишенсе көнө? Йома, иң изге көн тиеләсәйем. Эйе, Тимерхан. Алтынсы көнө шәмбе, ә етенсе көнө? Йәшәмбе. Һай, афарин, барыһын да белдегеҙ. Дуҫтарым, көн исемдәрен беҙ тиккә генә иҫкә төшөрмәнек. Тажикстандың баш ҡалаһы аҙнаның беренсе көнөнөң исемен йөрөтә. Дүшәмбеме? Эйе, Дүшәнбе. Тажикстан тауҙар иле, уның 93% тау. Шуға бында тауҙарға ҡағылышлы легендалар күп. Шуларҙың береһе Чулдохтарон үҙәне тураһында. Беҙҙеңсә 40 ҡыҙ үҙәне була инде. Легенда буйынса, үҙәнгә илбаҫарҙар ябырыла һәм ҡыҙҙарҙы ҡоллоҡҡа алып китмәксе булалар. Ҡыҙҙар Алла бабайҙан үҙҙәрен ташҡа әйләндереүен ялбаралар. Алла бабай ҡыҙҙарҙың ялбарыуын ишетә һәм үҙәндә бер-бер артлы торған 40 таш киҫәге ҡалҡып сыға ти. Тимәк, был ҡыҙҙар ташҡа әйләнә, шулай бит? Халыҡ был ергә 40 ҡыҙ үҙәне тигән исем бирә. Һәр яҙ һайын таштарҙы сәскәләр һәм төрлө таҫмалар менән биҙәйҙәр. Бына ошондай аллы-гөллө таҫмалар менән. Тажикстандағы Фан тауҙары ла бик ҡыҙыҡлы. Беҙҙеңсә ҡәлғә тип тәржемә ителә инде. Икенсе төрлө алтын тауҙары тип тә йөрөтәләр. Алтыны күп булғанмы? Эйе, дөрөҫ әйтәһең, Самира. Унда алтын рудниктары күп. Фан тауҙары күлдәргә бай. Унда 30-дан ашыу күл бар. Уларҙың ҙурҙары, бәләкәйҙәре, тәрәндәре һәм һайғыналары ла бар. Күлдәрҙәге һыуҙың төҫө лә төрлө. Йәшкелттән алып, алһыу зәңгәр төҫтәрҙә емелдәп ята улар. Шулар араһында иң ҙуры Искәндәр күле. Уны Фан тауҙарының йөрәге тип тә йөрөтәләр. Өҫтән ҡараһаң, ул ысынлап та йөрәккә оҡшап тора. Был күлгә ҡағылышлы риүәйәттәр һәм легендалар да бик күп. Шуларҙың бер нисәһе бөйөк юлбашсы Александр Македонскийға бәйле. Уны Урта Азияла Искәндәр исеме менән йөрөтәләр. Һиндостанға юлланғанда, уға Фан тауҙары аша артылырға тура килә. Шул ваҡытта Македонскийҙың яратҡан аты күлгә батып китә. Шул ваҡиғанан һуң күлгә Искәндәр күл тигән исем биргәндәр имеш. Ә икенсе легенда буйынса, шул ваҡытта ошонда йәшәгән Сагдиана дәүләтенең ерен баҫып ала Искәндәр. Тик ғорур тау халҡы уға баш имәй, ҡаршы көрәшә. Һәм бөйөк юлбашсы уларҙың төп ҡалаһы урынлашҡан йылғаны быуырға уша. Ҡала һәм уның батыр халҡы барлыҡҡа килгән ҙур күл төбөндә ҡала. Шунан алып был күлде Искәндәр күле тип йөрөтә башлайҙар. Искәндәр күленең һыуы йәшкелт зәңгәр төҫтә, һалҡын, сөнки ул тау түбәһенән ағып төшкән йылғалар менән тулылана. Тирә-яғында һырғанақ, гөлйемеш, барбарис, талғыуаҡтары үҫә. Балағы күпме? Юҡ, шулай булат. Һыуы һалҡын булғас, балығы юҡ. Йәгеҙ, ниндәй һорауҙарығыҙ булыр? Тажик беҙҙеңсә нисек була? Хәҙер аңлатам, Нәркәс. Тажик һүҙен беҙҙеңсә тәржемә итһәк, батша тажы дигәнде аңлата. Ә батыр кешеләрен нисек йөрөтәләр? Кемгә тиңләйҙәр тимәксеһеңме, Тимерхан? Эйе. Ғорур һәм ҡурҡыу белмәҫ ҡоштар, бөркөттәр тауҙарҙы төйәк итә. Тажик халҡы ла үҙенең ҡыйы улдарын бөркөткә тиңләй. Күмәҫ. Эйе, Тажикстан тауҙар иле икәнен белдегеҙ инде. Уңдырышлы баҫыуҙарында күп түгел. Шуға ла икмәк иң ҡәҙерле аҙыҡ. Тажиктар бер ҡасан да икмәкте ташламай.
йөз түбән һалмайҙар. Һәм бер ҡасанда бысаҡ менән телмәйҙәр. Бына шулай һындырып алып ҡына ашайҙар. Ягеҙ әле, мин дә һеҙҙе һыйлайым. Шулай һындырып алып ҡына алабыҙ. Бына Сәмираға. Тот әле. Бына Айбулатҡа. Ашай башлағыҙ. Ашағыҙ. Бына Тимерханға. Тәмлеме, Тимерхан? Аяҡ. Бына беҙҙең Нәркәскә. Ашығыҙ, тәмле булһын. Рахмәт. Күмәс менән һыйлана торығыҙ. Ә мин һеҙгә бөгөн Кукуруз бөртөгө дигән тажик халыҡ әкиәтен һөйләйем. Йәшәгән ти бер кукуруз бөртөгө. Ул тоғ өҫтөндә башҡа кукуруз бөртөктәре менән яҙҙы көткән. Бына яҙ етер, мине тупраҡҡа ултыртырҙар, шытып сығырмын. Һабағым оҙонайғас япраҡтар ебәрермен. Рәхәтләнеп саф һауа һулармын һәм донъяға һоҡланырмын тип хыял иткән. Бер ваҡыт уны башҡа кукуруз бөртөктәре менән бергә тоҡтан ҡаҙған усаҡ өҫтөндә торған табаға бушатҡандар. Һәм һөҙгөс менән бутай башлағандар. Таба ныҡ ҡыҙыу булған. Кукуруз бөртөктәре тиҙ үк арала ҡурылған һәм шартлаған. Беҙҙең кукуруз бөртөгө лә башҡалар менән бер рәттән ҡыҙара башлаған. Әгәр ҙә мин тағы ла саҡ ҡына табала ҡалһам, ҡурыласаҡмын һәм шартлап һәләк буласаҡмын. Нисек тә булһа, бынан ҡотолорға кәрәк дип уйлаған һәм ҡапыл ғына ырғыған да ситкә һикергән. Ҡабаланып усаҡ ситенә килеп төшкән. Ҡотолоуына ҡыуанған кукуруз бөртөгө сәйәхәт итергә ҡарар иткән. Инде киттем генә тигәндә, уны һүрән генә янып ятҡан күмер киҫәге күреп ҡалған. Һәм былай дип һүҙ ҡушҡан. Эй, кукуруз бөртөгө, ҡайҙа юл тоттоң? Мине лә үҙең менән алмаҫһыңмы? Тип һораған күмер. Әгәр теләйһең икән, әйҙә, тип ризалашҡан кукуруз бөртөгө. Аушаңлап, тәгәрәп, был ике сәйәхәтсе бергәләп юлға сыҡҡан ти. Китеп баралар ти. Уларҙы һаламҡай күреп ҡалған. Һеҙ былай бергәләп ҡайҙа киттегеҙ? Тип һораған һаламҡай. Беҙ саҡ һәләк булманыҡ, ләкин үҙебеҙҙе ҡотҡарҙык та ҡастыҡ. Хәҙер яҡшы урын эҙләп китеп барабыҙ. Тапһаҡ, шунда йәшәп ҡалабыҙ, тигән күмер киҫәге. Уй, ҡәҙерле дуҫтарым, мине лә үҙегеҙ менән алығыҙ тип ялбарған һаламҡай. Мине һепереп сүплеккә ырғытасаҡтар. Йә булмаһа сыра яһап, усаҡҡа ташлаясаҡтар. Бына шулай юҡҡа сығасаҡмын мин. Теләһәң, әйҙә беҙҙең менән, тип кукуруз бөртөгө һәм күмер киҫәге бер тауыштан риза булған. Шулай итеп улар өсәүләп киткән ти. Кукуруз бөртөгө менән күмер киҫәге аушаңлап та тәгәрәп, ә һаламҡай һикерә-һикерә атлаған ти. Баралар, ти булар, баралар, ти. Бара торғас, бер шишмә янында туҡтағандар. Шишмә тулҡындарында ҡояш нурҙарын сағылдырып, йырлай-йырлай яҡҡан. Шишмә аша нисек сығабыҙ? Тигән һаламҡай. Әйҙәгеҙ, шишмә яры буйлап барайыҡ та, күпер осраһа шуның аша сығырбыҙ, тип тәҡдим иткән ти күмер киҫәге. Юҡ, тигән кукуруз бөртөгө. Хәҙер күпер эҙләп йөрөмәбеҙ инде. Һаламҡай, һин шишмәнең бер ярынан икенсеһенә ятып, беҙгә күпер булырһың. Ә беҙ күмер киҫәге менән һинең буйлап ҡаршы яҡ ярға сығырбыҙ. Шунан һине лә тартып алырбыҙ. Һаламҡай күпер булырға ризалашҡан. Кукуруз бөртөгө шәп кенә тәгәрәп сығып та киткән ти. Ә күмер киҫәге ҡыйыулығы етмәй был яҡ ярҙа тора бирә икән ти. Әллә ҡурҡаһыңмы? Тип көлгән унан кукуруз бөртөгө. Кукуруз бөртөгөнөң шулай тип мыҫҡыл итеүенән күмер киҫәге ғәрләнеп, баҙлап киткән һәм һаламҡайға батҡан. Атлаган ыңғайға ул тағы ла сағыуыраҡ тоҡанған.
кызган күмер кисәге һалам күпернең уртаһына гына йеткән икән. Һаламга ут токанган һәм янып беткән. Бахыр күмер кисәге һауга барып төшкән һәм һәлак булган. Кукуруз бөртеге дусларының һәлак булуынан бик нык курккан, илаган, үҙен шелтәләгән. Уның артабан киткеһе лә килмәгән. Шишмә яры буенда торып калган һәм тупракка күмелгән. Яй үткән, көҙ еткән. Яр буендагы үләндәр корыган һәм ергә түшәлгән. Көҙҙө ҡыш алыштырған, шишмә ситтәре боҙ менән ҡапланған. Шунан йылыта башлаган. Яңынан яҙ килгән. Ҡар иреп бөткән, шишмә яры буйлап үләндәр ҡалҡып сыҡҡан. Үләндәр һәм сәскәләр араһында кукуруз бөртөгө ергә күмелгән урында бер ҡыяҡ морон төрткән. Ул бик тиҙ үҫкән, юғарыға үрләгән һәм оҙонса япраҡтар ебәргән. Кукуруз оҙон булып үҫкәс, уның бер нисә сәкәне барлыҡҡа килгән. Сәкәндәрҙең бик күп һутлы орлоҡтары булған. Улар өлгөрөп еткәс, киренән ергә ҡуйылған. Бик оҙаҡ йылдар үткән. Шишмәнең ике яҡ ярын да кукуруз ҡаплап алған. Ләкин бер орлоҡ та күмер киҫәге менән һаламҡай тураһында онотмаған ти. Бына шулай үҫкәндәрем. Дуҫ булһаң, дуҫ ҡәҙерен онотма тиелә бит мәҡәлдәлә. Ил өҫтөндә 50 дуҫым булһын ти өләсәйем. 100 һум аҡсаң булһанса, 100 дуҫың булһын. Һай, аҡыллылар бит әле үҙҙәрем. Эйе, һәм тағы ла шуны әйтер инем. Үҙең дә дуҫың өсөн яҡшы дуҫ була бел. Ә бөгөнгә үҫкәндәрем, әйҙәгеҙ, хушлашайыҡ. Һау булығыҙ, апай. Һау булығыҙ, йүгерегеҙ әле. Осрашҡанға тиклем, ҡыҙҙар, малайҙар.